Minu nimi on Janar ja täna ma näitan 5 kohustuslikku harjutust, et saada omale tugev tuha. Esimene harjutus, kükme jalaga. Taha suunatud, kükid alla ja kükid üles. Harjutus number 2. Surud üles silda ja alla. Harjutus number 3. Nüüd hakkab liigutama jalga üles. Kummalegi jalale, kummalegi küljele, kokku 10. Jõudu!